na kam klo na kang lakring yu se daw kutinga aw mera ga wang khai mi se ui ba lakring yu se patun pala ge ju bo ja tamai ba ja ga de ali fui tinga ngau ge ju ja dukan le pa tinga ti le pa ra we ti dinga le pa tinga kum nya sum mom tinga sport hakit wa kum da mi to khang sun de chemwe to pu khai le je dukan close ting ni Ini suppose GPay ka kumbo masa PTM phone pay kum ngani ini rekang lang aja bo lang batinga tat lu je rekang tat mabo saya ulang wang mabo kumbo masa la agu account rekang la kami wina hu wang tat mabo kumbo pat batinga se siburik se bank lu rama ya saya bank manager thi mabo ni ta sai ring tinga di ku kamam la na waga nang je sira mene ja fictional character khangkhat tu mazang lu ja để chú chăm đa sai cha sau rồi lo xí xe fictional character mai cái tiếng khu anh đầu mà ngã tụ bốn mà bùi khu anh cha lên best advice ra mình lên chịu rồi đấy nên tụi cái tháng đêm giờ lụt tàu ba na tụ đinh hay cái nhà xin để lo tới sai in ra cái tira này sang năm tập para lên chứ giờ ta ra vào mà gặp ba na tụ đinh hay bộ mất đầu tiên nàng giàu cũng là sắc mà nên nó ba tụ đinh hay nàng giàu sao cái này là giàu biếng ra ở gục xuống đuôi nó chứ nằm ninh to lo, vì sao nàng ring tiếng cái nàng chỉ vừa giàu đó không còn được nhà mà này chứ ra, bạn này phải chịu khai gì cái cái này khang thiếu bầm tiếng cái cha mà sẽ cái lệ thiếu hoa đi cái này ram chang liu lu mana cha mà ai liang mutu lu mấy cha chứ đi nam cái tầm lu madam này lang pa kami bukan ruang kaca, di bukan senang meni mengai ngam awak cera macam hai bukan sipui hai cera lang si sange cuba lu tahu. ai nó chẳng ngắm dùm lại tàu am tiếng à nấu nữa cha, wow cảm ơn đại đệ tu bát xuống cái mà chứ giờ tu bao khai bỏ cha tu bát chập đầu khai bữa sáng chỉ chết khai mình ra lúc đó sẽ thử được chứ một ngày Jadi, Malaysia itu kan sau ni ngambil lah, ngambil pun lah. Hello guys, welcome back to Senki TV. Right tu boga Senki TV lamsu tingkum kesan mugu Happy New Year bu wish pikhaye. Hai nai season 3 gu episode 1 gati ja. Aliu subscriber mai khadi tu aliu liang mai jat leng. Tiu leng geng lu krabo. Hari tu fui badingan aliu leng manglak sunai tiu aku gadi kamalum bu bamme ja. It's none other than aliu gu Sir Candy pamai tu ja haibo Senki TV gu talk show gu welcome tikai. This I right tu boga sir gu introduction. Sir hai si dalam pancuang belo ti masai Matthew ni inura sibam me khadis mai ke keng menu di sibam talage ji tadi tu sikma mai Matthew leng tu introduction hai je pi right sam ga tu ja aliu rapi tu dis thank you we panel se je Senki TV khadi Mr Timothy panel de hakum opportunity leng pi khai ta na su sai right sam ga ajan sai kendi ku we ni hai se Chiang village langmai tamai subdivision na ka bam nam ga su we bu lunghang kami wa family sa kadi tu nugu sibling din tau khat ago family lam medin sai complex to be a point na lamra piu hai si pa hai si panonia ku we si ja ting puina ga sunen piu mai mliang mai khang new lung han ya ti ja pano ting pui ha mi boga apui te lu lam tinga apui na pon ranga in ting thu bo khadi asa de mai pui mai khang ma dai ti ja lung han ya piu mai ran ron nai jo sa piu mai ba na sar ni lunghang kami bu education qualification bu lam ga tadi tu background ni schooling at din sai class nursery lam din la ni ja jite class 10 ga hai si hama English school ga sunya de ja board of secondary education hai pass to se ga sunya become 2000 that you bet 2001 ja ila sunya ago secondary hai si Mount Everest Senapati ga su kam me khadi
ye hai si chi ja engineering ki ti khani be penga sunya aliu kenga bamni bo all India engineering entrance exam chi ja short ga din sai AI triple E ku ya si bo exam go through ga sunya I clear tu le ja Pune ga architect Bachelor of Architecture si se 4 year course le si Pune agu college anu sai BKPS short ga ja ya si ga sunya I architect hai lo sir thoi bachelor of architect kamabo katam degree katam di kamkhai bo I tam degree ra kam khai bhai lungkhang kami boga sir ne hai bo ngam i kamkhai ni si bo ma sai di chu boga ne bank ngam ha se tu ja lam interest ma sai go profession ha kali om ina lung khang matinga kam khai ni che bhai sira de ja san sia de din cha army officer ko motive khai ni chi di wi wam tinga go physically weak yo penga sina si sira I kam ngam la ba ni ja I arona identify chile ja I hai se engineering lam focus tu be chi di no rana plan ba mi jima ine architect ki le ba matinga This free time bamatinga bank go exam wang tinga this appear tube tinga clear tube penga sne this is join to 20 mi sir go exam tha khang thoi hai bank go exam pat ma kha badinga ikang kam exam competitive exam ka ki budi tha hai bo competitive exam ye ji thakai bhaji dino ai bo bank go exam tha bo wan ga SSC go exam si di thakai ye chi si ga di written clear tube ju dino wan khaga pa mi ba tinga akam ni de da di banking line lam ta sa wi ra kum me ti suggest you penga sne ti banking me fok banking hai se che je in lu le ja ti hala kan ngam profession ti ja chana kam ta mi be sir ne thoi ko khang boga sir go working in kun cha de ju kum ra thoi work I thoi benga zau khang mi ba hai si 11 years khang de sir ne thoi working experience to kum kariu khat kam wong kami boga ko current posting se chapi korong ngai ju cha tu sai nam de ju kum ra coverage wang lo tat wang mi lo ai sir ne posting tu je tam tam je tat wang mi ba cha I hai si benga join chu hai si Mumbai ga na join chu e chi ba sai ga lai ma khong ga wang notice ka posting wang lam ting cha lai ma khong ga sunya Meghalaya Tura region ga takai si ga sunya wang ga nu Imphal ga bam khai si ga sunya to khoi tapi karong chandel lam chitalan thoi current posting ga cha sir ne uga kabam public mu tu leng service pi khai bo sira mene cha hospitality leng tu khai bo se de chulo si de poi share thi khai lo ai zat panai compare to boga tad wang tinga chandel ma dong hai si ana ma dong hai si pi khai tinga chmai da hospitality ro bichang wi ye in join tu tinga pli gu chief association gu ra mai maksai ex service gu organization ra mai maksai tam tam CSO ra mai wa tu da du da khai lego advice ku bi pi khai sportive chang ti we any difficult ba meeting pli ni di pli to contact you fellow pli na resolve ti ku su bam sai pli ni de resolve ti khai ni de pli ni de atul din tau khai ye si ga snya even public me dung da di ago customer dung hai se ku ting ga chang ye aina atu tiu sak khai lo cha atu pi khai bom kha khai bi wa chiu ka bam me ja hospitality lam din sai bu chang ye che ja din khai ni jesa sia pli khu ne ai liang mai ne ka ti lu kra bo advice ai liam mai ka ti le kra bo che sai anna ma dong ho ne ine liam ma dong ja che ba mi sai wi ra bo che bo ina alung chun gam ne ba bo che sai bai tamai ga de di aliu SBI bank se ba mi ne ja wang mutinga branch manager ka san wang mutinga or any staff wang mutinga wang mo kam thiu khai bo kadi pliu to kam ngam ma bra tam me chu de no any student organization ma CSO tam wang le ja pliu to adau khai le ja pliu to wang mo kam khai bo kadi pliu to assurance pi khai bo sip tinga wika su branch manager no de wang mutinga pliu lum chun to hu ja changam de kam suma de ni sir ne
aliu liang khu ga posting ta khaim khau ju ja thoi tang ra hỏi ta nó ta khai khai chứ là bữa sai là ta đi ta bằng ra vậy chứ mình ninh bằng này so aliu liang meleng di ta soi na ta ko ma dinga hai sira ikam hai ne chu lung chun vision ra keng bana ju ja kính bằng này keng go lam ga ja public music ma keng bam sai ju ja sia de min khai ne what are some common misconception about bank how do you address them ja sama keng men public mening mau ju ra ma sia si bank lam ga si de din san thai lo misconception lam ga chứ là banking lam ga aliu public nó là mình ninh cái mẫu chứ là mình ninh cha ai bảo question hay sẽ in a bank join trước tiếng là to interview cái đấy new khai bảo question trái cũng là wang to wang vậy chứ là si bu anh ga bank thế sai ida din delo si ma vậy chứ bộ chứ là ai tamai lam mai dong ra mình ninh ngam kam tiếng là banking cũng bao mà sai để cũng mà ai đó cũng làm được team piu ma sai suy chứ banking hin de leng no cha li sima ba mi che de ali misconception san de lo te sai na kang deposit thu khai lu khoi palan deposit thu khai lu khoi palan che bu gu just deposit and withdraw cha che bu gu concept ra na meaning ba mi we che de khoi banking line ga aina wi piting ga bank hai sira deposit thu khai lu nu gu na kang deposit thu khoi palan deposit or aliu liam nungu concept ga ana pu daily ba me ana view daily ba me bank deposit ka la kan transfer tu kara na cha example ga kumbo concept na meaning ba mi we je ba judi bank hai sera apart from that cha si so na ma ga aliu la facility king ba me aliu demand tangkla ba facility ba me si aliu bank aliu ko ga wang da thwaira san kui khade wang bam da de facility se lu si ma sara alain kamang ta suma tubo di kamaling di bam u lam pan se bank o kha gap se de account ga mine pi wang khai bo si ko ma chu das di po withdraw thi bo si leng na tu unit bi bo sara ma ni cha pra thi jara si di si ma bi jo si di lu khai pu pi me cha next ga key financial planning tips ya customer like they do looking for investment kadi saving ga phui ga pam no si lam na di poi ding han banking hai se aliu nei facility what you wa pi khai su ba me aliu nei saving kam ga su bo cha aina rakang hai sin de che saving kam ra lo example ga kumbo alain facility pi di ba me maksai de che i mutual fund ga maksai tam bo investment plan kai me je bo kum ga de che invest kam ra lo maksai agu life de che secure thu ra lo ja pagu products kai me chu di pra thu ja in a ding hai ka ni hai la aliu banking hai the relation bam sai na na pagu product se lu mai sai leng te ka gain bo bank leng te ka gain ma thu ra bo aliu example ga in a din ni tran de lo tu sai maki khau ma piura na kang se de che thil no tu sai saving lam ga in a point ding hai ka ni hai se rang kang hai chi chmai na ku ga mlo khan thar ju wana na ai mling sai si sera mi ji kama ga line ga sunya ma sai through corruption ni ye de luwe ju de no rang kang hai chi no bu on labor ga ne na na daw kulo ba hai se saving chu mi je planning se no financial planning se kam mi kam kham tinga no ku ga de ti no ku well se accumulate chu kham ra ba in tura ga ba mitinga in pita ta daw ba ago customer do ngai cha ko wa mitinga liu pon liu faini hai se ba e wang e judi liu lung phui khai ping na akum mana hai se akum ma kho hai se akum ba pe hai se wa di kama kho chum ning judi liu go account khoi pa tinga chai chup tinga liu ku ga 5 lakh 6 lakh cha liu account ba ni hai sen di ga no wa mo ne root phui wam tinga liu che ta ni 5 years swang lam mak sai 6 years swang lam liu ni saving na kam sam ka ni saving ju kam tinga janya ja saving chulan je kam tinga 5 years 6 years kam tinga liu account se minimum 2 lakhs kum liu accumulate chu ba ni je bo ja hai se saving plan de aliu hai se saving chu ra we saving kam chi ra we saving de chi chu ra lo tu sai wa aliu liam dong ko phi tinga aliu ski chulu ka mai kenge kan spinyu ku zon mai kenge ma pui dong di kenge me to koi inform market de liam gu market di le pa ba me aliu pui dong wa ju ka market ga sunya na kang daw me judi aliu si ga se dang kang daw zbam da di
aliu si ji saving kam le ma mi sai aliu bu rang kang ka daw se ma tha ga ji tal mi ra mi si ni number 1 ga in ding hai ka ni hai sira recurring deposit kuma de aliu account le khai sira chang u ye recurring deposit ga de chilo tu sai example ga na thakum January ga so December ga wang meting ga nang December ga sai nang Christmas len Q len nang pageng bam ra we ji sai Christmas ji hiu December wang meting ga nang si borang kang se nang phiu sai nu kho ga chri ra we Q January ga sune su le ja saving se how mi sai nang December wang meting ga nugu saving je keng khang meting ga nang kang khoi pa len ra we nugu Christmas ting ga nang kang ka chri ra bo ma se January ge pa le ja नाम गो एमिशन कमिटी का नाम श्री कराबो क्या में से we will recurring nagu saving plan ba me pe nga snya to save to rabo to pia man kai tri kai me in recurring deposit you sai ji hum changa na na kang kai miu ma na na phi club ga snya daw club ga snya saving kam bo na kang kai miu bi di suye sangha bi di suye sangya bi di suye ji hum changa chi ja accumulate tu khang le बैंक ने तू इंटरेस्ट दी पी खाई भी ने नुगु प्रिंसिपल दी हाला के सिक्योरिटी थ्यू ने नुगु टारगेट से नाना ची क्रियोनिया ने चूटिंग नाना ची वो नुगु टारगेट दे ना सक्सेस चुलु ने रिकरिंग डिपॉजिट गुमदी बमे इगाना प्लामखा दिन वालन तिंगा रंकांग का थिम मखाओ अलियो लिया मदों को कॉन्ट्रैक्टर में दों वाजिव हो बमे और ऑफिसर वाजिव हो में रंकांग वाजिव का प्लियो को थिन में दिखाएंगा एक तदावे चुटिंगा रंकांग है जे कॉन्ट्रैक्टर खंखन या एग्जांपल का तुझा रंकांग लाख रिन्यू दाव दे बगु कॉन्ट्रैक्टर गु रंकांग पा न कंक्लो रंकांग लाख रिन्यू से दाव तिंगा अलमेरा का वांखाई में से वी ब लाख रिन्यू से पतोन पल्ला के जबो जा कदी जु सुम साइन पा वी ब लाख रिन्यू से पा थिना पगेंग बा मे जबो जदिंग वांग आलियो दे जबो जसे वांग ने बगु अलमेरा का चाबी खाले जा खाइटिंग ना मा पुई दे मुई सोन खमा दे मे की खाव मरे नि चलो दे से लाग रिन्यू दाव बसे यू सुम साइन पा न पगेंग बा मे से बैंक यू सुम ने पा डिपॉजिट खाइ मरा इवन 7 days का तंग ने पा डिपॉजिट खाइ मरा खाइ मे तिंगन दे कम मो तिंगा वी बोरंग कांग लाग रिन्यू से पा नि यू सुम ने डिपॉजिट खाइ मे तिंगा पखो तदुई चमी लेना का मसा में राबो दे कम राबो सिक्योरिटी ता में रसकुम ला बगरी माइ ने आगा चुमना गा राबो स्कुम पुको कद टेंशन खोय हा में ने जब कदि जिउ सुम वांग मतिंगा पा पतोन पना दि पा दाउने जा पतोन पना दावबगा सन्या नाव पना am लें चगन स्पिनी दि पा लु खाइ स्विटी लु खाइ जस फाइट नि लु स्विटी लु ते ओ पुई दा दिस रिंग बम sai sui ju पुई ला न्यूज दा दि खोली जा पगो पंगाम दा दि पा सक्सेस लु जे कम जुदे लिu liam dong khura la ring yu ju khoi lu wang ting awo almera khai bam ting kinong khun ma chi singna ma ko ga chri mu gen thu pa ding khama dollar si ga ne thin phak la mi example ga ja ma se school go emergency de wang ja ma se de go accident go emergency wan ja na ka se thin phak la mi chi ting ga angam da di success yu lu ma bo to the financial burden unnecessary pi khai ba di wa ju ba mi sin ko ma di kami mara le ira advice di thu ni e kam di kam khalo ju ja ding khai ni ane thwa ka din ma yi si ka ma wa kha chene saving hai ja deju ga ne pu interest se tat blo cha ma sai thoi suppose in 1000 khai ba dinga 1000 hai se ji ta kum nya su mo ni khang soi na wa ma ju si sha yu sai si je the amount hai se deju kum khang mi sai ma sai saving account ga khai ra ma si sai ma sai current account ga ra ma di kam account ga khai sai si je paton pana ra pu interest tat blo si di poi di इसे कोई वो क्वेश्चन नहीं जा सेविंग कम होते भाई से अलियो होगा प्लान में अलियो सेविंग अकाउंट से अलियो पर्सनल लिंक भी बेचा सेविंग अकाउंट से अलियो ले इंटरेस्ट रेट से नाचंग ना वे 2 point something वन पे रहा वे जा जुदे ने सी से एनुअली पे रहा वे जो जा जुदे छिउ क्वार्टरली खाओ कैलकुलेट यू हम देंगे वाजू दी दाम वे जुदे नो ना saving account orang kang khai mana recurring deposit ja RD ja RD lam je ta kang khai ra ta example ge ja na na chiu ga na hun ngam me cha maruk ko hun gum de maruk ba na na chiu ga sangkriu ko hun gum ja recurring da di na sangkriu hun chu ye je ba chiu chang ja chi ko ma da recurring deposit je ko ge je ba
RD ya short ga cha RD ku e che nang example ga plus che ding kyu me kum ja hiu kru nya ku ne e saving kam khane che se hiu ga kan sang kru e ne saving kam ne che se RD account le bitinga nugo account ga se ma sai na ne deposit yu dinga sang kru na ne deposit yu kha bitinga hiu kru kha ki wang tinga nakang lak khaji samkai kun nan dawra bu jibo plus interest dollar na bu jibo because interest pi rapsi khoi gu market trends gra idi sin sa cha dam ne de 6.25 ni percentage pi bu mai buja ni sin RD ku ma nan deposit chu kholo jodi nu khu ga rakang se box chu ja di ba mi sa si sira tam deposit ku ma ga ja STDR ku mo ga one time deposit chu su ye jibo 이제 진짜 세빙 플랜 제 탐탐도 담니 이제 아이나 포이 나 카가도 이제 디포짓 튜니 제 리커링 디포짓 구무가 카이라고 해 주디 rakam kang 주제 디충 밤이 세 시세 나나 세빙 감니 세 시세 tam deposit DD 구무가 자 SDDR 구모자 구무가 카이수예 by RD ku saving ga sa kum haji wa ne apa suye shu budi banan man di tilo recurring deposit minimum nang 6 month khai suye cha 6 month di khai suye 12 months khai suye 6 month di khai suye chira nugu target se suira mine suppose in a chukriu khat saiga I cycle lu ne chisa cycle man hai si sangkriu e chike chisa chukriu khat saiga I sangkriu phu tinga aleng chriu ra bu jo chide to wai ne I planning kam hom ja chiu chiu ga ago surplus income ga sine khoi pale ja saving kam hom ra bu jo ti ding sangkriu khai wang tinga na chiu kriu khai wang tinga one sangkriu do ra bu jo I mean one lakh ja this is a planning kam ra bu chin ago target sai sui ra mi si ra ja recurring deposit ra ja nugu suppose in a high kum haju sai ga iski tune che sai ski thura leng ga thoi ga I saving kam how many che recurring deposit kum ga khaira bo ya ni le na kam ai pahan bam ga ku pahan di ba khai bam ni ja ni na thoi re thin la kha ai sai na thin ne je si bu at least 7 days leng dang da khai su ye pi bo tam deposit ga ja ide recurring deposit ga in terms of months ga one thing 6 month ma 8 month ma 7 month ma ja no go target cha su ja khai leng ra bo ulam pan saving ha si bank na ki ga tu malum diang up chi wi de wa bank ga song ne kum man di wa da wa ba de ali ko ga risk se si ma bo du chi mi wan de ali si ma ga ju ja de bank ga khai me bank ga secure le ju bo ji isan lo de saving ulam ga sa next question ga sa what are various type of loan products ya they can be offered to rural area ga sa like education loan kumbo business loan kumbo have lam loan lam ga din sa ali len loan product ai ba chu ba me ja wai mudra loan kumbo pui wam ting product ai se pa bi pa kam la bi ja de no ina pra thu je ding hai ka ni bai se ali jing gen lam kulong dong ra me ne ja ali pra thu je ali kum dong ali ku ga wai government go sponsor scheme an chu ko ba me bank nai tie up thu ba ja wai PMEGP loan kumbo ai se government to 30% subsidy pi ra bu ja kadi stand up india kumbo kumai se startup india kumbo ja kumbo product ame wa chu ho ba me judi aliu banking knowledge ha ba penga sune aliu ko khoi si kama ba penga sune akum di khoi taw lu kuma ba wa chu di ba me ja startup india kumbo ma se stand up india kumbo hai se pra chu target se startup india kumma is a prat is I tribal mu dong ta target chu chu ba idi I na we wo products is si ma bi de I je daw ma ba mo ju ja prat is a rural go my pui my tribal women ram kum the target chu chu ba ju ba this kum product de ba me liu PMGP loan kum di wa chu ko ba me ja je business kam ni je mudra loan kum di ba me ja business kam me dong lai mudra loan kum di ba me chu di mudra loan phui wam tinga ali mudra loan phui nga 3 types bamwe ja jide no in pra tu ja
ai loan ko mo khoi ni tu sai agu pre plan di bamra tai je je ide ding khai ni lamra je je detail chu ra idin bamla ni tu de pon bam sai din de din da kam ke ja je no si ga si no business loan de khadi aliu ski ko mo chu ne suppose ja ski chu khe I kamai ga maksai dega lo ski chu khani akhu ga rangkang example ga 6 lakhs ba me se khe jadi in ski chu khai kani lakh revenue ki chu khani ya jisra de chup jai ga ni iwi bse success chura lo cha akhu plan ba na ta ji bo jibi dinga aliu rural manung ne aliu tribal area manung ne pra tu ja aliu state bank of india ga cha product khat ba me ba tribal plus ja sikum loan hai sin de lo tu sai aliu tribal area mandung leng chinggen na klong mandung leng aliu ski gum ko phung gum che pi mortgage si dollar ge ba bank na khoi dollar ge ba equi mortgage ti dollar sai sui ji aliu tribal area na bank ta ma loan pi ma ge ba Imphal area ko municipal area ko mo na loan pi ju ba housing loan gum se ja jide no aliu tribal mandung ne de housing loan pi e tribal plus ko mai ji pi e je close ding me kum ja nang khu ga 6 lakh bam me jide no nang ski kui re chu khani chu butinga bank na ra no khu ga engwe ja no 6 lakh sa aliu khu ga fixed deposit chu khalo ja 15 years ning chu khalo against that aliu new ki churane lakh revenue cha liu pi khai bini chu ga 30% kum aliu kum 15 years aiga 15 years loan je khoi suppose nang soine loan ni ne no fixed deposit soine de kam phai sui ja today we will fixed deposit 15 years tang ra bo kan na just loan term se 15 years le bo driver plus hang ja de pugu other stipulation na keng ba me de detail to dim ba ma bi de close example in it just dingyu kme si de 6 lakhs in an fixed you can go fixed deposit has in security kum ja khoi ra de bank no leng ja wala amra ni ki se mortgage dollar sai sui ja This driver plus hanga sina. This is no fixed deposit na na to koi lakh tro khani aptinga tikung krim ne khani aptinga at least no loan amount na recover thile na go 15 pugu interest wam tinga this is to the p financially stable chu khalu ni ki the p chu khalu adi na de loan di coin coin chu rui khalu ja suwe si ne ali driver plus comedy ba me ali ski chu khai kani ndong le ide hakum mo scheme da di mai de explore tube ding ngom khai jidi tamai ga hamen driver plus ga housing loan siam le khoi di bam be jidi I detail che reveal thu la ge cha ne sikum mo product da di ni le de explore tube su su ba thu ka lo hakum mo tok so hai pon do ting u chang u ye jidi hakum mo tok so ga pung khapung nya lo ngane product explore thu ra che pyu ra on di wa tang la keng ba me ja ji ga sin aliu student ma dong leng para thu ja aliu liam dong khu de to khoi de sini ding sim li wa ju ba pa mi ne ja I pune ga long mam ting architect course ai ji in kam khani ting de ji ja ai success ra lo ja long ka chri ba de ke ma financial go khu ga lungwi ma sa sui ja ji de no chikum wai nga thaidao kin kum ba new sra I will study level to we ku ban ra ba lam na khoira bank no ne de India ga study thu ne chi bi de di ne leng loan pi we bo even nurse kam ne kati ne chi tang di loan pi ba me cha or nang na abroad lam ka tale ja siniting phu ne chi bi de di loan chi pi ba me bo di de si bu loan cha aliu no khoi si mak le mang khai ja education loan ko mai cha aliu explore ram ba ge ba me aliu nam no de sinik ding si me wa chu ba me MBBS clear thu sui me wa ju ba me engineering clear thu sui me wa ju ba me jidi aliu gu natural lo economic standard ne chra ma Switzerland lam ga ai lungsa ba pe nga sin ja na me kam ngam bam da di ai pi khati khai ngam la law bo ti sikumoi nga chisan di chu ja ge pi ana de pi success chu khada lo chu ba aliu view di ha bo de education loan kum ja liu ho le ja na me doctor ti nga mai bam sara pi doctor ti so
MBBS pass tiu ga ron doctor ga ti ra bi chu di hai ju bo koi private college wan chu kui ba me ju bo kuma anam ne capable tiu bam sai plu ni ti ngam bam sai ali education loan to koi khai be pak mo ha ja education loan kum koi je puku course ai ga ti kum khat moratorium period pia si sai na pa loan repayment di haura bo example ga nang engineering ka ti ne che ta bi ngu course 5 years le che sara 5 years into education 5 years se nugu loan se plu na college lam nugu fees ram me de ram me kya na plu na cover de ka loan ga na na ka ti loyal pale ja 5 years loy or 4 years ma 5 years ma loy pale ja 1 year hai na nang changam pura ne pon pi ra bo sip sai na repayment ja hora bo jo this is kuma facility ja ali liam do mai khoi khai khoi in free wang ting liam education loan khoi che mai khang kri tu tang la ba ni chi ni daw de ta daw ma khai ja so mai ram do na khoi education level so ku sai ju khoi ra ai ra Manipur ga lungbang khap sai suja na daria ka tira ne chup tenga tamai ga ne imphal gu pe sa le standard ku chu ku mine je ba chide imphal ga lungbam naramra imphal gu area gu standard se pli le na ju mine je ba area education system je chup sa ju pli namram de Delhi Mumbai lang me or outside lam lang re mi be je ba kwai aina Delhi lam tisini ting phirak ti ke na Delhi ga ba nam no kai me ngam no eligible no we po US lam mangsai England lam de lam abroad lam Australia lam lang kre mi be jobo je my Australia yak ti luang le or US lam khone England lam khone je yak ti wang de cha ai Manipur ga ne MA English ga loi pale mai da compete ngam la le jobo de ai da di si je pita khai ngam mi chule le da we ma dong da di liu pu skyu chlam pu pi no da cha no phung pale pita khai ba mu ma ga chu de no bank go through ga sune education loan khoilu na maksai de ga sune pli to khole na kambam mu ba da sikum mo da de alu liam dong si maksai sai che da ilu khai plam na alu liam go living standard we khang ne che sai maksai alu liam society we san khang ne che sai the singing lam niting lam da alu focus ma do la sine alu singing lam focus yu ke che sai education ko yu de alu nam dong to lang ra pa ge ma me ne ko alu go education standard na ma go education system maksai quality comparative tinga tamine je ba sai ju aliu du mai da hatang ni sa aliu nam de aliu da di oxai lam lang amna tai je ba jing ngamra le se aliu wi bo skill chalan lam ga aliu long sa be penga sne maksai de penga sne de si bu excuse ron aliu fiu ka ma ga sai aliu society wadi kli pa ngam lak sune sine aliu bang da di approach lu nya ana ku na piu MBBS kati khani ye pa hakuma daw ba me tsa ni liu mi teng pang khai ngam ma tsa approach tiu tinga bang no deny thu la ge ba ani chapi ko rong in me mi tinga anga ma dong khu ga in tsa financial literacy kam tinga tsa hakung kum bo ding hai tinga first time to education loan EIP te pi khai mi we BSc nursing kam na nam khan ya tsa kui pura pi kati khani ba nam no de interest bam Jadi Switzerland seriu pengas ne de cara lo je approach wang tinga hakum education loan ba me student loan ba me cha hakum scholar loan ba me jina hakum loan khoi lo hakum colleges instruction kam khai tinga liu da de follow ti le ja the education loan da de thailand nia di kam lo mi ba ja liu da di hakum mo facility ram cha explore ti lu na aliu society aliu education system da de wi ran kam phe cha era inkhani ja Thank you, Aisha. Really, ja. Just video kui ka bam nung di, just lu di lu tao mi bar la we. Koi ra just kui piu me di, na do ri ka ti hani, ari tu si khai ni chứ để central ka ha mai dari tu just bank ni pi ka bam mo educational loan, kari tu business loan just tam lam nga sani di thoi ding khai mi ni. Just thoroughly si lu bar we just basic tu just masa detail tu just si ka ni, me di just pu area ku manager hu ka meng just concern tu ding si san nu sune tu just just ilu tahu tu saya pasal ibu ga loan ku mau kau leng planning je apa ku planning method je ramah kau example tu di mudra loan ku mau je cuba ga kat pelam din kan okay kau aliu personal loan kum lam na tu ja aliu details itu din ma mati suite pelam na we gura pension loan kum mau personal loan kum ra tu ja government employee dong kum mau ja masai corporate kum ga sangang kam dong masai pensioner dong kum le sira pi mi blon de chu de mudra loan ga we wam ting ga
aliu mudra loan just say aliu business kam dung ne aliu pra tu focus yu ju ja ja mudra loan kuma khoi bhai se klu je government sponsor tu kuma usra mane ja kuma loan khoi tinga aliu bo hai se pra tu ja aliu planning hai sen de che kam na lo tu sai aliu ina din tau khai kini usra mane ja aliu income tax filing kam se aliu pra tu ja aliu liam nong ka kai meng aliu ra maksa di tribal nong jara mane ja aliu ra income pi ma we aliu ra income tax pi ma we ja aliu income tax filing kam ITR filing kam ja kamma gre ne ju ba di si kamra pa thau we ja number 1 ga di kan no to say income tax filing kam hai se de leng to lo to say agu tingkum ga in farming kam ga sunya maksa in business hakte kam ga sunya agu income hai ja haji wange che declare thyo khai bla le ju ba che de nang wika se nam tax pi lo jma ge ju ba no to lamna you are tribal cha sub sai ju de nang ra income tax exempt thyo we ju ba chi ni income tax filing kum ja liu kam ra we de ka no che se which proof le ju ba lu le agu income haji wang me din kum haji wang me ju proof de ju ba chi ni income tax filing kum ja liu loan lu ne je ja khutak loan lu ran de meaning mane 2-3 years planning kam lo cha chara ma dong ne de cha kam lo to sai chara ma dong ra liu gu business dukan le khe che dukan le pinga dukan poi ne le ra boy chara ma dong ne ja ti de sport di khang ma da de ti kum nya sum na wi se dukan le le ja liu gu dukan gu register kam trade license kum bo pra register kam chui kam GST kum bo pe geng mam sai GST da filing geng pa kam sai ta kum nya sum je ja pa khon ITR filing da ti ko ai ni ne kam ni na kham ni nga dikal no cha aliu khutaga ti kum kha guro na liu khoi do la gi bo income tax return kum se sini ti kum sum go minimum cha aliu scrutinize kam ra we bo chibi dinga kum sum gu kum ka ra dinga ai khudaga pilo chup dinga khudaga na filing kam la ni sai penalty di luya siga sina nugu financial integrity the question bam ra we jo hai na hai se loan khoi ni be ngane khudaga filing kam me chu gu di bam ram ra we jo sine nugu lo je ding hang chara am dong na si ba dukan point le re ti kum khat ya kum sum kum khang la sai ne bank meng approach yo ra we pugu document ready le sai ne ja meng approach you tinga bank ne close par ITR filing kami GST pi mu sui pi na pugo record ma san siam sai sui ja anara sui je bo gu che bank ne ta di ja appraisal kam no na betu pi sui bo loan che pi le ja so pi gu dukan da de che ja kam sui kam tan mi be aliu liam no ne de je bo de sai business kam ge te sai isa hai se din din me de ja nan di chu chu barabar business kam ge te sai de kana bo I dukan kha le ni sa I rakal lang ne go sport gu dukan le ni sa planning se kam ra we kam ma bu ma ge ja kan lang ne chu phiu lakha sang yu chu na khon kham de khon kham tinga niki khun ga ra chini wo pa bo ma sai na nam go emission le emergency wang bo ma kam thema da kala wang tinga wi barang kan so kholi thin talami che tingan no bu saving je 80000 kumlan mi che 80000 an nang khon haulan che yu che ti kumnyang sum no khon tangla da che business se kan ma ta mi mai de kai mam cha che di na san wi ja nang business na khon ja na le pa tinga tamai bazar ga de ali fi tinga ngaw je ja dukan le pa tinga ti le pa ra we che dinga le pa tinga kumnya sumwam tinga sport hakit wa kum dai mi to khang sun de chemoi to pu khale je dukan close thimi mai de kai me business success ngam la bu cha je de sikum bam ba je m ki khom no ra business kam tinga na kang kai khat pe geng bam sai 30% pan invest you khalu na 70% je mai khu wa na banking hu wa na ja loan kholu na business ran thu je bo bank one pass loan khoi sa su pu financial ga di pass stable di thura bo financial integrity bamra bo pu loan rui ma dawla che pu sincere thu ri bamra bo aliu re diu kam bo
agu own capital gana phungpal ja agu business committing ga de profit desi principal sitamra bo pangthin demra bo close sport na concrete pot na no khungwana join ting concrete new join kra ba na kra kam new se na profit da bo jo bo chis tinga na kang cream new join de wi po se tul pa je concrete new se na thim ha la mra bo chip tinga close pui de thim ha la mi interest thim ha mi ja pui de se interest pa si ta mi jo ja de mai de si chuma ge jo bo ina si kuma da di ai literal section ra mi ne ja ning ting si ja skum da di ai business ka kam nyong da di agu profit se de ju do bo ma sa agu principal hai de ju do bo ja si ra bo jo bo principal si ma mi je in phung pa ba agu business ka da de na kan je them ha mi ne agu business ek tu de supplement kam lan ra ha ma ra bo jo je business ha ki ra ta bo jo bo ja ni si ding kan ni boy loan recovery kan nan ma ja sala leng to unemployed sira ma ja boy government service kama ma nya personal loan ma to hai business loan kum khoi bulu ja suppose mudra loan kum khoi lu ja recovery kan nan ma se pu capital interest di sub ja ga recover kam nan na si loan recover kam si nan loan khoi bitinga suppose EMI thu pi ra bo jo bo ko mu len to kum chro le ko lu ne ja mu loan amount sai chui ja siga si nan pi web tinga no go EMI se 6000 je ke jib dinga no go EMI ka 6000 je 1500 je interest lam ka me ne ja remaining 4500 je principal lam ka ra bo jo bo capital lam ka ra bo is just your okay you ma se ai ku mai ne ra rui lam si chiri bu ja ya se pasali bu ga to financial security scheme ja lam bu ko okay financial security scheme hai sira tam ba me ali hu ja pra thu ja haibo scheme ra ma hai se government na central government na sponsor ka thiu ba finance department ni ja ali hu ga APY mo ja APY ba me siga ne PMSBY kumo maksai PMJJBY kumo ja ye pra thu ja APY PMJJBY PMSBY ka focus ni ja aliu mai dam nong jram ne ai kumai dong ra ai 60 years tang tinga ira pension chura hai che ai mining ni juba ja siga sinya agut target all age pension chona target yo ka ting no da ti ja ti de nang da de 60 years tang tinga nang da de pension chu su ye juba ja service ka kamai kum ja ida di to koi aliu India government ga new pension scheme ju wang mi ba ni chu bam di sui chu ma bam di sui ja agu pension leng je in to koi agu salary ga sanya kak bam ju ba de si ba in ka khai kilo split ni invest le wi bo ang ka ni ya gu pension thu ji chu la na ba ju ba si kung kam ja APY gu scheme hang de chlo te sa nang 60 year tam ding nang pension je sam new sang sum sam dai sam ya this is not use ye ja example ga today no dijibo thoi government employee don pli pension leng contribute thu kum ja nang de contribute thu ram ne si re ja suppose 18 tikum create sat tangap che dinga na enroll thu su ye jo APY se kum create sat gas new 40 long tang je na enroll thu su ye ja je na tikum create suppose chihuga i 5000 pension se dawni che sara kum create sat na na jaw sara ugum monthly contribution se only 400 ning tara ba jo kum panai palu ja kum gane palu ne ja monthly contribution ga jide no 40 years tangmi khon 5 lakhs june ti sai ugu contribution amount point keng bi ra ba jo wi ting kum sai su ja ja premium payment that the flexibility ba me ja 5 monthly pi suye quarterly pi suye half yearly pi suye ja tikum ga jium chang pi ni chi disui kum ga quarterly chi sara chi sum sai pi ni chi disui siga sna half yearly kum ga pilon ya ni chi disui
จะสิบอก calculation sheet ละหรือคู่จะถอยคู่จะบามาไม่เนี่ยจ้าจะได้คู่ calculation sheet แบบนี้จะบอกจะได้นานเจ้ามาจีเลยจ้านึกว่า premium จะต่ำเราบอกเจ้ามาดีจ้านึกว่า premium จะเก่งเราบอกจะได้เนาะนาง60 years ตั้งกับจุดนี้นั่นแหละจะนางได้ที่ pension จุดเราจะว่า regular pension นางจุดเราจะอยู่ว่าก็จะนางให้จะเจ้าใครรู้จุดนี้จ้าหานางมี60 years ตามหาติงะนางจะหานางมีสระ corporate amount 8 lakhs สระ insurance ตายว่าบิลนะเว้ยว่า government เนี่ย nominee เลยจ้า8 lakhs ดาวเราเว้ยว่าวิโบ APY หังกะ subscribe ที่เลยสระจ้าที่เป็น number 1เด้ number 2ก็ PMSBY จ้า PMSBY ให้เนี่ยถึงกุมกะรังกังamount เลย exact ที่ตามนี้จุดที่46มาจุดนั้น contribute ที่เราเว้ยinsurance เลยใช่อันนี้ลุงนุกลามนั่นเองอันนี้ financial inclusion หังกันเนี่ยให้ใช่government เนี่ยบีให้ไว้จ้าให้บอก insurance หันดีจุดที่ใส่ any accidental death ก็จ้านั่น subscribe ที่วิธีก็วิบอก insurance ให้ใช่ active ที่วันนี้นั่งใส่นั่นหากมีวิธีก็ไม่คงคัดPMSBY subscribe ที่ขันเลยจ้ะหานังไม่เป็นกับผู้nomineeให้เนี่ย2 lakhs ดาวเราไปใช่ปะจุดที่ claim ที่เป็นกับ PMSBY กูให้จะป่วยนะcomplex ที่ดีว่าอันนี้สิ่งต่างเขามาโอเคมันไม่ใช่จ้ะปราจุจ้ะนางให้เสียไม่ขังคัดให้จะ PMSBY ให้จะป้านสกิมให้จะลูกให้เดลูกให้ไปถึงกับป้าให้จะ accident ป้าจะหานังให้ใช่ปะaccident ไปจะหานั่นเนี่ยวัน direct claim เนี่ย accident ก็หามนี่จะ claim ที่ตัวเราใช่ปะ insurance จ้ะจุดเด่นเนาะ police ก็ไอ้ approach ที่เราใช่ปะ accident ปั๊บไหนใช่อาจจะบุ้ยไทยเนี่ย accident ปั๊บว่าสิ่งที่ไม่อาจจะหามีเนี่ยไอ้จะ FIR คำขันเราจะ of first information report จะอะไรคอยเราใช่ police ก็ว่าเนี่ยคอยรู้จะ doctor ก็ว่าเนี่ยแต่ดี death certificate คอยรู้จะรู้ว่า claim ที่เป็นก็2 lakhs ใช่ nominee ดิ้งมันดาวเราใช่ปะจ้ะให้จะ PMSBY เด้ถึงกุมจังให้จะ renew ที่เราไปจ้ะนั่นแหละ auto debit ที่จะกำให้เราไปจะว่า once นั่น enroll ที่มีใช่ให้ว่า PMSBY ให้เนี่ยดีกุมไม่โดนกำช่วยเราที่ใช่ที่กุมคดีที่สัตว์การนิ้วที่กุม resign ลงกับบ้านไม่รู้นะกำช่วยจ้ะnext ก็ผสมกันใช่ PMJJBY จ้ะ PMJJBY ให้ใช่อีระปราที่จะอะไรเลี้ยงลงคู่ว่าอีระดิจิละปีกำไข่นี่จ้ะอันนี้PMJJBY หังเดีกันเลย insurance ใช่สิที่กุมกูทิวจิวนักกังไก่ไม่ได้จิวสำรวจสโลคิวPMJBY ก็จ้ะกุมสำรวจสโลคิวจิวไก่ไม่ได้จิวสำรวจสโลคิวน่ะ premium ที่ปีเรากุมขั้นเลยนึกว่า life ให้ cover ที่ที่เราให้บอก scheme นั่นคอยไม่ถึงกับไม่ขันคอยคลิปถึงกับป้าให้เสวิบุตรกุมลงกับเป็นถึงหาน้ำถึงกับ any debt จ้ะ normal debt BD sweet debt นั่นว่า debt certificate จะคอยกับรวยมิเนี่ย debt certificate จะคอยกับรวยเนี่ย nominee เนี่ยวาง claim ที่ไปถึงกับ2 lakhs immediately account กับ credit ที่ใครบราไปจ้ะบอก nominee กู account กับจ้ะจะให้บุ scheme ให้จุกจังวิบลำระclaim ก็มันได้ว่าจูด complex ที่มาเว้ยกู procedure สิจ้ะมันหลับปั๊บใจกับ bank เนี่ย approach อยู่ติงกันจะมันหลับปั๊บใจปี claim ที่คำใครเราไปสิเนี่ย PMJJBY scheme ให้สิวิให้สิที่กุมคดีที่จัดการอยู่ที่กุม renew ลงกับบ้านมันตรงเนี่ยคำสุย50 years ที่เด็น่า49 years กันน่าใช้ subscribe อยู่ใครไม่เนี่ย50 years ตั้ง50 years กันน่ะ auto renew 55 years ตั้ง auto renew คำสุยจ้ะ PMJJBY scheme หังจ้ะแต่ให้บุก policy ให้จะ ineffective จริงอ่ะกูอีว่าไอ้นั่นที่ตัดดาวจริงอ่ะไอ้จะอากู experience จะไม่เนี่ยจ้ะทุราก็กระบำจริงแต่ที่อินะ PMJJBY กูpolicy holder ขังคัดหาไม่จริงอ่ะ claim ที่ใครจริงอ่ะรู้สึกไม่ขังคัดเนี่ยหาคิวจริงอ่ะไม่ได้ที่ funeral กูมักใช้ expenditure ว่าจิวกับสระขี้ใครว่าจิวกับดาวกูจิวว่าจริงอ่ะหากกูมา policy บ้างเนี่ยกินเอากูสิเนี่ยอินเดียให้จะ claim ที่ใครเนี่ยเจปีวันจะปีวันจริงอ่ะ claim ที่ใครจริงอ่ะจ้ะ
langnya je nominee gu panaw gu account gu le chuba Oh. we butinga pliu swang hawe pliu da di we pliu chunwi bo khadi pliu chun sa di ba mi ja mai na ha ki bo ma kina ha ki butinga chun sa di ba mi chudin at least pliu gu financial burden re laiten tu khai chang ma 2 lakhs ni ja sikumo policy hai ja aliu di karam ke ma jara aliu karing ting wai mai na karing ting da di pon nu ma ai de unpredictable tu mi ni jo chu bitinga matha sai maha mi bo kumra song at least we pyu mo ko nominee no na 2 lakhs khanya tinga yu chunwe sine pmjjp subscriber kha in tura ga bam jinga kam khai bitinga kina ha mi bam za de pa 2 lakhs dollar ja auto liu be naw si ja auto liu lu jiu pi mai ta thau khai bu jo chup tinga driver ne na ka khai pa lu su jo wi bo beleng da de auto ran kan se chium chang na kan wan Google financial assistant chulo ki kun da de je chura sara ne da che philu mi bu jo je sikum policy je bam me jo ja thai men chapi karong branch ga da di mai khang ya gu pmjjp wa ha je claim thiu bu jo claim thiu le ja paliu de dawlu bu paliu da de paliu chui ja to kum wang ding hai tinga ai da de alung chun kim ba me jo ja sin aliu liam dung da de ago kring ting ha je mai predict thiu ngam la sai sui ja point da de kuma security khanya wa agu life security khanya wa chang ye sin pmjjp wa kum de kam khan lo yo mai la kang them no ra in terms of crore insurance wa le ja paliu life security we chudi hakumara ai lungu klang nai ai ka chrim dong leng jeng anya government ya tliu le ja leng pi khai ba scheme sin chu de kum policy ra ma da de subscribe di khalo chi ja ira kwai su khani chang wi hai financial security scheme ram hai cha ye ba idi APY gu monthly ga 500 cha tamam ba chang ye sai seriu zumara lai chu ram ne ku ye pasli ba sai fraud prevention cha ali u kwai agu phone hack thi bo ti ma sai agu account ne plam si mane kang pangka kak bo aku medi pat ma bu ma chu sia si jeng na sai ku ne ku ga experience ma san ku ga nan ka si bu lam chu ka sia din hela aliu banking ha se complex ti chang thimi ba to ke nge ja AI da de aliu tin haw mi ba bank da de ani simak saw khan ja AI tool think you kami tinga to hoira any account gpa kum ga sunya ma sa any upi ga jane account kum da de transaction wa mu ting ja aliu monitoring thiu haw mi ba je ba de lang khan ra kang wa mu lo ma san de kam fan lo chu le ja account da de block chu jin chu ja haw mi ba ui aliu ko SBI ga din sa aliu ko panna lang khan ja cyber crime lang khan sel lang khan ya account am di ho chu jin chu ja bo alai inconvenience wa ju de daw mi ba sin number 1 ga in ding hai kan ne bsra ai UPI kuma thimo Google Pay kuma ma sa de kang kang wa phone pay rame paytm rame kuma thimi tinga fund je a khu ga mai wang ram bam da de source sim san sak silunya bi a khu ga rang kan de transfer kam lo cha agu UPI kum da de bi transfer kam lo si ga sin ma ja jinja bo ramine ja sikum rang kang na ba pa agu account de khai mane si se satang sa we de kan jo unnecessary gan agu account de block ti ra bo tu de di banking facility wa jo ai dog sui de ai pui kham grab di kai ma mi cha in mobile number hai se yu pra thi we cha mobile number hai se nugu mobile number hai se nugu account link chu lo mai go account link thu mane cha ai da di pra thi je di ding ni ye account ga agu mobile agu account ga apiu go mobile number link thu khai bo ma sa sai di mo go link thu khai bo or apiu na go link thu khai bo kum se aliu ko aliu simak sa wa jara mane wi ma bo plam ra agu experience ga in ta daw tinga agu customer khang kha thai se ding nge pugu account ga chuna ra kang kam ne je wang complain kam bo ding de jo kam lo je der wi tinga in je ja pugu account check thiu ting de kam lo ti sai
Google Pay ga na cha mai leng transfer thu khan ya bo the transfer thu khan ya sai chu ji in to question kam de nang hai si GPay ga na nang mai leng na kang lang mi bwe hai na leng lang mi bwe che ting pa hai se to question he plio de GPay thin ma ge ni din ni jo ba je in question kan nan ding up je sai hai bo no go account wa link thu khai ka ba mobile number se sau go lo je in mi wang ting ga pa de mi hin la da khu din ka chu de jo ba pa sin na kha che bu ATM se san no daw bo daw le je pa se ATM go pin generate thu ra leng jeng ga na mobile se ha bo jib ding param na khang mana khang khai wang bo wang ma ting ga inna go mobile number se wale KYC form ge fill up chu khai le je KYC bu mobile number se update thu ra pi khai bo pi khai ding we bo pay go account se mai khang na khang khai go account mobile number se register thu khan ya de je ja le ja bu ATM pin de generate thu khan ya lo je le ja we bina se de tan mi je bo bu ting nak ma hafta khat hafta ne gum bang hai ting we bina ji akhang na kha chu je pa je UPI go transaction je thin chu de je bo thin mi ting ga ni kam mo je ting ga bu account ga pa na pa kam ne na kang lang rang kam bo lang ra kam ma ting ga bu account si we bo pa na lang kra bo amount se insufficient tu bo chu bi ting ga UPI go sene de chlo tu sai we bo mobile number si UPI ke register ke tu bo number si de bo UPI ma sen de bo account go link chlo je phiwang ra bo system lang khone ja NPCI go through lang khone phiwam ding we na pay go account se balance ba nyu de je bo bu mobile de link chu khai ma sai su ja tu bi ting ga we na pay go account ga na deduct chlo le pa de transfer tu mi je bo chu we akhang ma na si da di go account ga na deduct tu mi we che pa de lu actually mai na we bo mai go account ga na deduct tu ba ni bo tu bi ting ga last ga de ja akhang ma na de in che phone ga call kam ne ku wang le ja explain kam khai le sai na lung wi nang ne jram ne kang hai je reverse de thu khai bi de ja ji de no sin ne aliu mai go account de ago phone number de link chu ma ne ja ago account ga mai go account de link chu ma ne si se pra thu de fraud prevention ga ja si ga sin ne daw lo bi chen na ra no go account ga se KYC se kam khai lo ja aliu bank go tam ga din sa ni de si tang la de chu de no in hai rap ka ding khai ka ni bi ja aliu go KYC kam ra bi de periodic bu po wan ba me jo ba aliu customer dung che classification ba mwe high risk ba me medium risk ba me low risk ba me ja customer risk ke se to sai high risk dung ra ni kam ra wa to sai KYC se ting kum nia lunga KYC kam ko ngor ra wa medium risk dung ne kum chat lunga KYC blo khar kam ra wa low risk dung ne kum kriu lunga blo khar KYC kam ra wa sine sikum da de KYC da de one point kam khai lo cha sinium agu mobile number gum da di mai de pang pil mane ja in advice khai kani bra cha agu mobile ha chi pang pi ting or agu my go account ga agu mobile pang link thiu bo sikum da di khara monitoring thiu ha mi ba li ko ga ja sin sikum da di account suppose na na mai khang kha go account le ne chi ting ga nago mobile khoi ko ta me je nago mobile pi khai ting ga ha bo mobile number hai che ha ba account link thiu ne sin thin daw la sikum bo feedback ti wa ju ba mo ju ba sin sikum di kamara len cha ne suggest ni sin agu account se mai de pang pi ma ne ja mai de pang ta ga daw de pi ma ne si is number 1 CD idin to khai ni si ga sin internet banking thim me dong se pon ga internet banking se je aliu koi aliu SBI ga fu sai yono jo we yono SBI jo we ja yono SBI ko ja pon ga update chu khalo lam ra koi technology hai jo chang ku mi sai ju mai de aliu to hack chu ran mai da tan ma mu jo ba hackers mi da de ja
ये सिकुम दिंगा सिकुम ते टैकल थिल डाले अलि को एप्स दा अपग्रेड थि वे जो सिक्योरिटी लेवल इंक्रीज लो ना सिने योनो को मना दे थिम दिंगा अपग्रेड पॉइंट दे थि खलो एंड मोस्ट इंपोर्टेंटली सि सुम साइ को मगा पासवर्ड दा चेंज यु मिलो जा नेट बैंकिंग कुम नेट बैंकिंग को मरम से मासा सिकुम दा दि माइनेटेड तो हैक थि सु दे बा में जा सिसि परा थि खा दे सिने अलि वन पॉइंट का periodically password kum that is change your run pe game and lastly in the hai kani se alio one card daily kum klong tinga halang kon account le la khang atm card kum zone bo ting et da we ja atm card my leng zone khai bo the de kan lo just we bo foreigners ma dung nya rang kang kum lang ra ne si de kum kana ne si plio kum bo mji kum ma kang ram se ja 그 강칼로 플리오에 강칼로 집에 강관에 저랑 강 위트로 튜처라는 강 프레임을 줘 봐. 이제 알류 리암나동데 익스마이 kit다 왜 집에자 플리오 ATM 저 ATM 카드 마일렌 저 비칼로랑 강저 걸로 플리오 ATM 나이 빈저위 눈에 틴로 저 플리오 어카운트 같이 미지그마고 판드라면에 트랜잭션 감집 띵 플리오 어카운트 블록 튜 그미고 아치우다 다다 왜 줘 봐. 이는 시kum디 비판미 말하네 아고 ATM kum다데 माइट पीमाने प्राचुजा माइट दे सिकुमबो ब्लैक बिजनेस रामने बैंकिंग हो जा सिकुम दाते काम खाय माने जे इरेटिंग खायनी agu wi bank agu disu lom progress samra bu ju ja si सामरा वछि once to blacklist you means na account le lamra bu jo ja sin se to khoi sa ai bu lam fraud prevention bu lam din ma khoi ini suppose gpay ga kumbo ma se paytm phone pay kum ga ni ni kang lang ai ju lang ba dinga tat lu je kang tat ma bo se bu nang wang ma bo kumbo ma se la agu kang ra kang ra ka mi bu na ku wang tat ma bo kumbo pat ba dinga se si bu risk se bank lu ra ma se wi bo ini se la leng tu phone pay paytm ga ni kang lam sa sui ju si bu risk bank lu ra ma wi bo apps wa sin thin la se sa si UPI transaction to kyan se NCPI ne control kam ho jo ja jisra its own risk kan na transfer thi ho jo na kang lam se ja chip sa chi je own risk ram ne se ran go risk ram ne bank ne lu si lam ne chi de no bank we thu bra de lo te se bank go ja UPI ram de bam mo jo SBI go UPI de bam ra bo PNB go UPI di bamra we cha sina nang PNB ga nam banking kam cha PNB go UPI cha nan thin no GPay ko me themane example ja ji dinga bank go we pli go apps thim sai ju so ne any issue pa batinga na bank approach type tinga redress kam mechanism cha mala jange je bo ji alio GPay kum thimam tinga we the GPay third party lemi bo jo bank leng de cha suppose anya kho ga mai khang kha Mr A no wang le no kho in akhu ga ne maksai no kho ga ne Mr A ne na kang kholin nu go ran kan za khu lam lang khalai mo jo third party jo be cha ji de no we bo na bank go apps tin direct UNI transfer kam mo jo chin mechanism da te mala dang bo yo in case nane GPay ga na transfer kang khai ne wang tang ma mai beneficiary ko credit chu ma ge se bitinga complaint kam wang tinga in fact we have a mechanism ja to deal with jede no process e theng jang ma jine risk ra pra chu ja nang kalam ko na khoi ra we ju bank no khoi si la ge ju ja jine it's on your own risk ra ne ini cut face yo kai ni jo ai sa si bu relate di tu de meng long ga ATM put ga ko lu ra kang withdraw kam we ba ATM put machine ga se ra nya pokon mara lu se ra kang de debit tu mi jo lu ne ra kang spa ma ta mo ga se si ting se bin ta bam sa ju jo wa SBI ko ATM put ga ma mi jo si sa ya PNB ko ATM put ga jo wa we ting ga ise PNB ko bank hang claim tu de ai si agur kang la debit tu mi ne si tu si pat ma ge wi jo bo so atu bin da bam sa ju jo wa bin ngong wa ba ting wi bo branch manager si plong po mi jo bo nang nugo di kam bank lo so mi ne to SBI la bank claim lo so mi jo wa ko mo difficulty si keng ta da o jira mi ne so lo ja thwai
aku mau we dolo we ten na toy sarne ding kami kum je pu concern bank gu API cha tim sini ro we de ai ra kang lang ding tat ma su de de ra chu mi ta le chu de din ma ta ma chu de din ma yo ping ma ra pa ma cha su mi de kang pa de si jang na we ga ba mu dong ni ti cha ai video fu lo lu sai ra ti cha agu precaution cha ma safety leng tu cha cha pu concern gu bank gu API sini we yang e cha si san lo de ti sai to ra po ni sa de cha ka pu mai cha suy cha bam ting si kama ma cha ma new san lo ra me ne financial advice cha ali public fu ka cha ya pi khai lo financial advice this I what you go bame din ran ne cha financial gura broadly din sai natural din kam kala what you go bame chu di in a as a aliu liam no na phi bang ta han ke ha ji lu ra me ne cha lam na liam no khu ga bank wang da di kum chrok kum new kum ram kha ba ne kum chak kha ma bank tamai ka ma ya concrete lo tang tang concrete tang kha ba ne da when newly introduced you bam khap sai sui ja they they to say have a benefit lo ra lo ma san de le keng bam lo bank chu ba di kwai keng ko question ni bam ni bang kha ba ra we mai na ke keng khu ga ja de no in advice you khai ka ni bra bank ga hai se product what you ho ba me ja include anya chla ding ka ho ga in recurring deposit lang da di what you ka ding ha me ja saving chu lang da di what you ding ha me yo kha khoi pele je I brief chu je din sai din wa tang kala pe ngen je sam tap di din wa mi we ju di khoi ra bank hai se aliu leng wide range of products pi ba me ja aliu ne lungwi ra ne se aliu de je kam na no de sai kudak ngane ami rak pagap lungwi gap chana ne te aliu gun mara we sin aliu financial planning se aliu kam we ra we ko aliu mutual fund gum da de aliu invest yu ram ba geng ba me ja saving da de aliu close dingi kum ja RD gum da de aliu kam na ne pra tu je ire request ni ja advice tu ka ni diga sne aliu nam dong area kam si keng ba me aliu liamut koi manipur ga ba ma aliu liam dong ku ga IST pam kha ye wa chu ka aliu ka khang di tu ba me padi pami su ne chara no chung sa khai ja chu de no ira hai so question akhu ga bam chu pura annam to maksai mai khang hat pa nam to aliu school kui baga my gul level ga pi ti khai ngam ma le ja IS para ne agun ba mi sa chidi aliu society go soi bo maksai pui pi go soi ba ne je irlu we sine aliu nam dung to pi school kui bo khai ran leng ria ki kui bo pi ta khai ne ti sai aliu lungwi ra ne de be geng ba me ja Switzerland na khu bam ran de be me ti den Switzerland lungwi ra ne ti ja aga ke maksai amji kama wo gasne na ka phi ke chu budi ma ge ja ti den no sincerely I that the earning kam the saving that the kam su bo kam ke saving kam la is that the close in the kim RD kum di ba me o mutual fund kum go phui wam ting SIP kum mo ja systematic investment plan ja jiu ga maksai kum ga na invest ja nugu ka bam ja invest you le ja so ina accumulate you kham denga pugo return da di waju gu ye sina mutual fund kum da di invest kam ke khadi agu life that is security ke close dingyu kum yo long kui me dongra insurance policy kui di khoi lo cha di kam tangla da de at least PMJJBY PMSBY APY kum ra subscribe chu khalo ja kum cha agu life di security we soine aleng da de pe game bam ra we sina aliu rangkang da di financial planning che kam chi ke siga sina aliu nam dung pi ariak ti swim dung tara agu rangkang aku aki nama lung sa jwe si ni ti khai ngam la ju excuse le din ma ja de sis na I anam du pi ti khai ngam la lo de ti sa I nam da lang pa ngam la lo ja phu su ji ti phu ke khadi bank de te approach lo si ko mai bam sai ja bank ni ting kha su ba kha su ne je iram lo me sina aliu liam dong pra tu ja aliu
financial hay che planning kam ke lungdi lungwi ra kam ke aleng geng bo aleng nam leng geng kra bam sai aleng geng kra bam sai bank da ti approach lu na mai ju ti thiu lu ja mai tu khwang thiu ja mai ju ti thiu ja menu sra mai ni te atu pui si le para we ju bo ma da ai liam nung go da direct bu le ja pau thiu ja mai theng dim nong to pau ting ga khwang thiu ma ne ma la pa ja pau ting ga mai theng dim nong da tu da di pui khai ni bam da di pui ni ta ga mi tu keng pa be ju bo ti sin ne kum de kama ja mai ju ti thiu ju meng approach ti thiu lo ti sai mai ni te tu kha ga sui bom pui de mau ma ja le khai ra be je de ting khai ni Ui, hai này chứ giờ bé ngủ lắm chỉ mà bộ mà sai para thì giờ sai được bao đầu cả lên đi nó lết cha cái chứ chỉ mà thì cái chỉ lùi cái đó sai được bằng ngầm hay chứ giờ bu sang bu mà vậy chứ bằng tại đó quá đi cái mà bộ xin cái tivi này chứ giờ lúc số các khán giả tại đó tao trong rồi giờ public mà lên cái đó liệu area làm phần chịu của bầm hay chứ giờ thì tiêu sẽ point là tại đó khá ngầm rồi chứ vừa định sao đồ bằng bao vừa thì sao đi lúc chuẩn nuôi chứ buồn đấy bởi vì dành là số chứ sao đi lúc buồn tí rồi tuần kia vậy chứ tính hay gì bây giờ các bạn bây giờ entertainment thì bây giờ question cái bây giờ mình nhiều hay nè đi chơi là bang một năm chứ mà sai tuổi bắt các bạn một cũng một mình nhiều các bạn boring đi thiếu mà rồi chứ viewers mình đừng này chứ nào vậy nè bây giờ sao nè bank manager thì mà mình ta sai ring tiếng Anh đi cũng cảm ơn rồi đó i bank manager bank chang kama ba ni sai i to koi agu interest sai sui sa engineering go kumo koi ira pra tu ja builders kumo agu on builder farm kumo le ja ira chang kam na ne ja ir plan kam na kam de mage sai ne bank ga nugu switch role cha na ne na khaleng ta de nugu post ka ma bo ka tam bo role di am lu bu ye tu sai cha kam su ye ti when you ta sai di kam bo post in ang ka da lo su lo di kam bi lo within the bank ta from da post na ka de go role se sui sui na at least bank ra ngam ka tai sai sui ja relax tu bio koi wi bo sweeper ko man na ka de kam kan ye ra ji ye si cha sai ne thế là tụi quay ra qua cái năng giờ mới này chứ fictional character khăng khát tụi mình rằng nó chứ để chú chăm ta sai chứ sâu rồi lo xí chứ fictional character xí sâu tụi năng cái đó rồi lo fictional character chứ nên xí chứ đi cam biết rồi xí rồi suppose like Spider-Man, Superman cũng mình tham gia fictional character chứ lúc mà cái năng sâu tụi cái đó rồi Wonder Woman Wonder Woman chứ đi cam biết đi là ai xí rồi xí ta đấy chứ đấy just aku mai cái quang mà cha làm này ring sao cái ring tiếng cái chứ best advice anh em đọc cái lúc chứ thì sau khi này đọc rồi chứ là nó mà best advice chứ đi cam của advice rồi best cái ring tiếng cái chứ best advice anh em đọc cái lúc chứ thì sau khi này đọc rồi chứ là nó mà best advice chứ đi cam của advice rồi best advice chứ sao aku ti pom dong khu anh ti ja ai wat chu ka dor dawe ti de aleng chu jara alu ring tung jara amne atu nya to to advice ra mai ka dium khu anh daw ma atu pon ma pui khu anh cha aleng best advice ra amne aleng chu jara ra ina to ka tang dim ja lu to bo pa na tu ding he ka nyam sin de lo ti sai ina arya ka tira ne sangnam ta para ne ti ja tara ba ma ka pa na tu ding he bo what do din nang giàu cũng là sắc mani no ba tu ding khai nang giàu sắc bên này là giàu biang ra agu suang lui no chứ nam ning to lo thì sai nang ring ting nang si ba giàu lo kam kan den ya ma ne te ja ba ne advice chu khai si ga sne i giàu chứ bra i ti mening tàu bu khat atunya tàu bu khai ba ma ja si ne i uina tu chu ding hai ting i di kan giàu nya ra lo chứ ja i apui suan bi kumwe ji ja ira zawra thwai tang di inya ma kha we nya de nya ni ma ge ja sine ira si se aleng the best advice you jara mane thwai tang di je ning taw ja
ปุยกู advice จะระ king have a thing อ่ะใช่ goosebump ที่ที่ไว้ emotional ที่ไว้ใช่ไหมช่างมุ้ยจะเร่งติงอ่ะจะมาใจที่มาใจรู้ที่ที่เราวิสุขันนี้ thank you แล้วกู favorite hobby ใช่จะระ apart from นูกูจะงำปัน outside of work ใช่ aku hobby ti sai ira wa kumo tliu memeng tliu wang kum ja aku hobby de แกงเมนปวนกับแกงเมนชิดำตัดไปช่วยใช่ gan wa rameng rawam kumo ที่ใช่ interesting mechanics ก็ ka แล้วมันว่าแล้วมันจะว่า kum lam di ira aku hobby ti je kam na kam je de pra ti je ira designing kum kam ja ski kum ma gya men gya wang bos kum lam de ira interesting ti we aku ira kumbo graphic designing kum da de na ting na interesting bang chang bang mo ju ja de de khoi ra kum ra ai kam ra ne di po na me ne de ski men kum bo gya wang bo ja aku ai kti klo bo bi de khoi tan di che kum lam na je i khoi da di che ka ga che kan kam kai asi ga saya ko pernah piu di situ ali ready palai kem agak ja iya saya ko most memorable ya tadi tu humorous rama or most memorable or humorous ya tiubo experience nanya benga jangan kamu tinggal benga jangan kamu deng experience wa chu khre daw ja memorable moment jisra humorous re ti daw la mine tino akumbo niata dawe ja ale in ko tang nim ning taw khat dino khatran de lo sai in mumbai bam dinga haibon nia se mumbai gan experience yu tube atu notice my the discriminate tube ja tube tinga agu manager kan khatra mine bam ni pa hyderabad gan me wang ne pa na to discriminate tube jai ga chla ding ham dinga as pa mai ne liu ra chi jan di chiu mang ma or they to we would look down to le ja to ding khai ba ding ja isa lu chu ne aliu ne ti jan chu bi di ma san de chu bi di what they to de so bo bam lo ja ya gi khai ke mi bo ram ne lum pom ne ja si ja le ne thoi tang di chu da agu colleagues chu da ai office nga khat nga gam bam da di ja ning tau zu bo mumbai ku ma bam hai si ja sarana tu zu tom ba mi de kum ga ne ja de tu skum discrimination ti bo moment ta dog tinga chung sab de king ta dog kai ja si sim khade khatsin de lo ti sai ina sibu wan ga aliu dgm sketray ka bam ni dinga agu dgm na to branch ka to ko kam lo to ko kam tinga na we bo chief manager na tu se pa na ka san ne di kan na tu ko kam lo why don't you call my field officer je de ne je tinga ine dim me agu dgm na ko kam lo je ka ko kam me je tinga pa phone hang thu mi bo phone hang thu mi tinga agu dgm je ka khat nak ba mo ko wang je bo wang tinga pa mai what is the response from that branch je me we je tinga aku ka sawa jara ma ida de pra emotional tube nya tu nya top tinga la je bai sima tinga in direct agu dgm ho as in call tube tinga tu call tube mane chi ja tu din ka san i call tube ma we sin ding have tinga agu dgm na ina we bo cm de se direct call kam ne ba call kam ne ja san ne ba san khai na khan nai je win na de se nu go agm dem jang la ja agu office ga direct wang lo ma se explanation ko kam ra be ja mi bo cm to pa na san na ko khai tinga wang tinga dgm na ama atu to ko le si wa na mina ta san khai bi we dgm na ja si je leng memorable moment ne nikal no je sra aina changang kam tinga aina mi ji kam tinga agu duty mi ji kam tinga there is always someone to support you to say evening tau khaba ma ja sina aleng ne thu je si je memorable moment je ilu khai ja humorous re thuma ge idi ja aleng thu ja changang kam tinga ning tau ba sra mi ne twai tang di ja saya ko ga question khap ni khala ni ba ne entertainment ngo chi saya ne khang thiu ba ma tinga ja ma sai ka le thiu ho di kan ja
ram chang liu lu mana cha ma ai liang mu tu lu lu me cha jadi nam ka tam lu ho si ram chang ko ga li ko ma ha ba chu ma se di kam gu ga na mai ram ma tu lu lo cha si di din tao khai na sa nugu question pura complex thiu ne entertainment go chi cha ning tao chi cha yo ai na tinga dikanja ai ram cham nyu tu machine mara lo kam sindi ba mu chi di wa hi na chara gu plan jra mi ne na tinga ai school cube tinga wa anau tu se na tinga na pli lun wi be ninda ai marai be ai dim pa ngam la bo cha na a chun ju pa tinga ai na marai rai thu ja wa anau si de ja ai dim pa mau la sin jaที่คันติงไอ้จุนทิวไปมันติงปอบไปที่สีบัมที่สุยสีมาบัมที่สุยจ้าเนี่ยจุนทิวคันติงไอ้ไม่ได้ก็ตามแต่ที่ข้าคะแนนอะไรบัมนี่เว้ยจุดที่ดิจระวันตั้งก็แล้วบอกจระมันจระเนี่ยทำทุยมั่งว่าจระไม่เนี่ยจุดจ้าจุดบัมไว้จุดเด่นเนาะชิมัดดักจ้ะว่าอันนั้นได้แต่วันที่จะมึงอย่างต้องอย่างละมีจุดเว้ยจุดอันนั้นกูเด้อromantic chiu khai bo ma sai de kam khai ti ha we ai deจะราลันจรามิne ti ga na nai wan chun lung de lung we cha ri nge medam ne lang pa kami wo gan rong ga cha de bo gan je nang ne mani mangai ngam ma wo chra ma chiu khai hai ba gan na si pui hai je lang si sang nge chi wo lu to ho aki pu hai je itin thom lam ma ge alang tingra lang si we jaจักันดัดดินเดหลังชีเว้ยอันเอาคู่เดิมนิ้วเลยจักันป้านหลังไปติงนักที่อีกคำเพลงคำไพ่ดีหาเว้ยดิวสายที่จะเนี่ยป้านหลังไปจิวจิวเย่ที่จะจิวเดียวนะป้านนายบอกมุตอมจันแจ่ปลุงเนี่ยก็มันหลังไปแจ่เร่งรัดที่จะจิวเย่จึงหนึ่งตัวหนึ่งตัวแต่เนี่ยจังหวะตัดรู้จ้ะที่เราตัวจังหวะจะอยู่จะตัดรู้วังบ่ติงอ่ะmedam ne khi khai pon le hospitality jira mene ja khi khai ronga digu ne machine thulo ju lo tau thu bo jira mene ai ne changam jim lai ta wam tinga anau ne ja wa kama da de tu pat swang ken ma ja tu pau khai bo ja tu pat cham dau khai se chi che khai ne ja lu go cha tri de chum ngai ngaiที่ใช้เกลขัดทิวจะลุงข้างมาติงอ่ะลุงปมจังปมบ่จะทำไม่ได้จ้ะfamily ขัดทิวจะชื่อขัดตัวมันมาบ่จุดที่แกงไปวันนั้นว่าชื่อแต่ที่ตัวง่ายงามลุงจุงเงินยาโตก็มีบ่ชื่อโมเมนต์แต่ดาวไม่มาชื่อบระจุงสามมาชื่อลุงเมดัมตัวนะครับดิชื่อละให้บุมาตั้งกันมันมาสังเกตที่บ่ปัดไข่มีบ่ชื่อไม่ได้จ้ะถ้าขัดตัวมิสunderstanding กุมกันเนี่ยลุงปมจังปมไข่ก็มีบ่kumon ha khai ba ta ne cha ne chara na chung cha khai da ago family da ti ti ja thoi ta na kha kha ta understanding thi ja se lung ba mi se ding khai niใช่election ถ้าก็สอนงามแล้วงามแล้วก็ล่ะ jam ne ngam ne โอเคที่ใช่เมสซี่นะโรนัลโดที่ใช่ South prefer ที่ล่ะ era ronaldo the prefer to we thank you ใช่ดูดีที่จะใส่ดีอะไรวินเนี่ยจะนักขัดที่จะวินจะอันดับนั้นอะไรนี่คำแค่โอเคถึงจะสั่งถึงที่ไว้ที่จะไอ้คำชี้มาบำตาดีดูอันนี้ดูว่าคำคู่กับสีเงาว่าขัดหาบำตาดีดูที่จะเซนกีทีวีช่องเนี่ยที่จะประกาศขนาดที่โตตรงอะไรแข่งกันที่งานที่จะใช้เดินจนวิจะนึกว่าปนกับคงว่าไรเพราะใครรู้จะที่จะอะไรปนพิเศษจริงก็ส่วนใช้กูริงติงกับเดลี่ที่ตัวใช้กูมินิสทรีกับที่จะที่มันเนี่ยสวยมากจะทำดีพิเศษเราชื่อที่มันลงไปที่จะas a token of love ที่เราไม่ได้จะเซนกีทีวีลำสุดใส่ที่มันเองตัวบนอะไรนี่ตัวว่าที่อะไรพวกลุงสาวของเขาใส่ชีวิตจะที่เราตัวไปเซนกีทีวีที่ใครก็ที่จะ podcast คำจะที่จะ guest เราไม่ถูกวางเลยที่จะคำนี้คำจะ professional ที่จะนี่คำนี้ที่จะที่ตัวปวนที่จะ sound file จริงนะสุดที่จะคำตั้งเล่าที่แก่งบางใครสมมติก็ใครเราไม่ได้ที่จะโอเค thank you โอเคเช่นก็ตัวก็จะera kamu izumi ne thank you office start bating ko mo tadu isa kali so maning tawtan tanan lang giwe na thank you so much plan ni raping kam la di ate kanam thu baga sa hai nei sen tv go talk show season 3 go episode 1 go sa
fui khai mai tadi tu hai bu ri ga ja tingwan ni tu dam ti pi ha bu ti chiu mi lo ja wong kalan bo season 3 go episode 2 ga tadi so tu mazang lo ja pau sam nan lo ha kum mo so tu pau hai sa wi lo ti bu di moment ga ti ja nan ni din to hai kren lo tadi tu ai na ja mazang lo ja chala pau ki ko ki bu tinga suggestion kam on tang ma bo tadi ti ja positive jai ga ti ja pi hai kren lo ti ja din to hai bu ti ja thai na bu to so ra ha ga na lo thank you Thank you.